Salut bann kam. Salut bann. Ki pe arive la? Salut. Atann, mo ti delo. Sorry, depi gramatin mo lavwa pa bon. Mo avek enn douler lerin kot mo lagorz. Mari beze sa. Salut bann kamarad, mo espere zot korek e tou korek dan zot lavi. Alor, pou mo video presedan, boukou dimoun inn kontan, parski zot tou sa ki inn get mo video lor YouTube, lor Facebook, lor Instagram, zot tou inn request mo fer enn parti 2. Mo pa ti atann tou sa dimoun la pou demann parti 2, mo remersie zot tou boukou, boukou, boukou. Alor, mo desid pou fer enn video parti 2 lor bann Facebook post stipid. E si to pa'nn get parti 1, to kapav get li. Link la pou dan deskripsion oubien alafin video la. Mo pou met parti 1 la dan mo outro osi. Oubien tou sinpleman, to kapav tap nom video la lor YouTube, to get li. Les nou al get nou premie post stipid. Alor, nou premie post nou gete, se enn piti, les nou al lir li enn kou. Mo konsey tou bann dimoun rant ge, extra bon. Matlo! Bon, avan mo fer komanter lor sa post la, mo pe fini dir zot, mo pa kont bann dimoun omosexiel, mo respe zot parey, me sa ki sa piti la inn dir, mo pa trouv korek, mwa. Si dimoun pena problem, to bele, me kifer to bizin ankouraz dimoun normal vinn kouma twa? Eta move zwin gilas, to pe anvi tou dimoun zot trouv vinn kont 15? Si zot kontan sa lavi la, gard li pou twa, pa vinn konsey dimoun isi. Landime, get ki li dir. Call mwa lor tel nimero, bann dimoun sa ki interese vinn omo. Non, la ena beze la. Sa kou la, li pe fer dimoun call li sa ki interese rant pede. Non, sa, si bizin konsey sa. Ale, fer koumadir enn dimoun anvi rant ge. Gay! Pena problem, li rant ge. Me sa mansale la, sanse li enn konseye li. Dapre lot, bizin fer lexame, gagn sertifika pou kapav rant pede aster, hein. Aster nou al get enn lot post. Enn boug pe rod enn solision sanse la, hein. Les mwa lir li. Kikenn kapav dir mwa enn solision? Mo'nn al bwar enn konprime pandan enn mwa pou perdi pwa inpe, me mo'nn al vinn pli gro. Be ki mo kapav fer? Silvouple, pa dir mwa galoupe, si pa manz bien, mo pa koukav. Mersi. Non, get sa, mo respe tou dimoun, mwa. Ki li gro, ki li meg, ki li obez, ki li over obez, mo pou respe ou, mwa. Me sa piti la pa merit respe. Dabor, personn pa dir li bwar konprime pou megri, hein. E mo sir li kone ki konprime ena bann side effect tou sa. Me lor la, li bwar mem. Sa ki mo pli araze, li demann enn konsey. Selman li dir, pa dir li si pa manz bien, si pa galoupe, si pa ki. Ta gro gato moutard. To pe pran dimoun pou mazinn lipene. To pa le fer okenn zefor, to le megri. To kontan gagn tou zafer lor plato. Ena lakol Patex dan to trou kaka. To pa pe kapav leve lor sofa. E, neve, si ou anvi enn kiksoz, ou bizin travay dir pou ki li arive. Pa panse ou tal ou gro kiwi enn plas pou megri. Leve, fer inpe move, koumans manz inpe bon kiksoz. Pa nek manz tou kaka. E si ou kontign bwar ou espes konprime la, enn zour bann la pou servi ou vant kouma esantion matla double king size. Nou prosin post nou pou al gete, se enn zenn ki mo panse pankor finn adilt, me get ki li dir. Mo pe anvi al enn klub. Ki li dir? Mo pe anvi al enn klub striptiz, kot pa neseser kart idantite, any suggestion? Get sa enn kou. Mo sir so zouti ankor mem longer ki enn baton zanimo. Figir ankor tann, wa dir enn ros kal laport, pe rod al klub striptiz? Pa striptiz, hein, striptiz. Ta peti gogot. Peti gogot. Peti gogot. Mo sir so mama so papa pe panse piti pe anvi al kot mamo. Li gete isi, piti pe anvi al striptiz klub. Eta, al trap to bann liv, to aprann inpe. Mo sir si mo demann li 2 plis 2 est égal komie la, zot kone ki li pou reponn mwa? 3746. To bizin kart ID prete? Hein, pran. Get li pe monte. Hein, pran li, ti bobo. Aster lot post nou pou al gete, se enn tifi, kot so lombo, mo krwar inn kit li, anfin, les mwa get post la. Mo sove leson pou al zwenn li. Mo lager ek mo fami pou li. Mo fer tou sa ki li dir. E zordi, mo gagn enn gro kout pie. Zis ek mwa ki ariv sa. Siou! Get sa enn kou, ayo, pa kone mwa. Lager ek fami zis lakoz enn bobo. Sove leson pou al zwenn li, hein. Vedir li inn avoy letwit promne, li inn prefer al plis plis bobo ki la so karot. Non, fi, mo pena problem ek seki to fer ek to lavi. Me pa vinn fer palav lor Facebook. Gard li pou ou. Li pa kestion zis ek twa ki ariv sa. Se twa ki mal zer to lavi. Non, ena kaka dan to latet. To fami grandi twa depi tipti. Me twa, lakoz enn bobok to avoy to fami promne. De sa piti la, so figir wa dir enn blak lekin. Mo sir bobok la si antour ladan, hein. Li kouyonn fam la, li fer li fer seki li anvi. Apre, si to pe swazir enn kopin, swazir enn dimoun genuine. Li swazir enn piti sa. Piti la pa ret dan nanye net. Mo'nn check so profile, hein. Li met status, sipa li'nn soule, sipa ki ankor. Kan mo get piti la, mo gagn katarak dan mo leker. Mo panse dimoun kouma kapav gard zot lavi san realize, hein. Tifi la paret extra bon tifi, selman li pa mem panse ki li pe fer ar so lavi. La tifi la so rouma konn sa la. Kout belna, kout tchanpal, li pou gagn la, nek gete zot. Mintnan nou pou al get enn lot post par enn boug ki pe rod enn fi. Les mwa lir li. Hello, I am 46 old years and I am searching for a girl of 18 old years or more to live with, and I just got separated with wife because I am pretty, and inbox me for those who are interested. Premie dabor pa years old, hein, old years. Eta vie pwal. Get ki laz li ena, li pe rod tifi 18 an pou reste. Linn separe ek so madam la, pa kone ki rezon. E lor la, li pa handsome, li pretty. E bonom, ou pe badinn serye la. Sa la ou ena la, ou pe rod zenes? Ou'nn fini seti, ou pe koumans ramase. An retret do matlo, ki ou'nn bwar koumsa? Dilo trou fes? Non, ou pran tifi zenes pou interese ek ou? Non, si ti rod enn madam dan so laz, ti pou korek. Me koumadir li pe anvi fer enn detournman. Ta pwal grenn. To koumadir enn boulet pwason dan enn bol lalim, mo dir twa fran. Ou pe rod kiksoz ki pa konpatib ek ou. Mo fini dir twa, si to pe kalkil pou kros enn tifi zenes, bliye sa, hein. Pa vinn fer mo toultan kaka. Bann tifi zenes zordi zour inn bien evolie aster. Pa panse to pou gagn zot. Lot post nou pou al gete, se par enn tifi ki pe dir dimoun pe fatig li, les mwa get post la enn kou. Silvouple, mo bizin pas enn ti mesaz a tou sa ki friend ek mwa lor Facebook. Aret dir mwa mo zoli, zot extra fatig dimoun. Mo kone mo deza zoli, alor silvouple aret inbox. Non, sa bann kalite dimoun la, zot kone kouma apel zot? Nou zoli. Amenn rol gran fes, kan zot fes pou dir ya kat. Non, la si dimoun dir li, li zoli, hein, selman li pa kontan. Parey si zot ti dir twa vilin, la zot tou ti pou vinn move la. Apre si ou pe santi ou reine de beauté, mo dir ou fran, ou koumadir enn kamale, ou pe fer sezaryenn. Ki koumsa ou kapav deklare, ou pe rod montre ou zoli, sanse dimoun pe fatig ou. Mo dir ou enn zafer fran, ou fes fi. Pa fer sa fi, ou fer dimoun santi zot malalez. Pa bon fer sa. To fer dimoun vinn inferyer de twa, ta zorey sipe. Zorey sipe. Deza to nene, ou pa dir enn zonpli. Sanse li tir foto lagel pwint, se pa ki kalite. Koumsa li fer. Li pa pe kone so lalev koumadir enn reno lota. Bann dimoun to friend la. Swa to'nn send zot request, swa to'nn aksepte zot request. Me se to fot, twa ki'nn anvi plin friend lor Facebook. Apre to fer komanter lor zot. Fode zot get so foto non, san mo pa kapav montre zot so foto. Li met enn rebann sa, tchou, ou a dir enn lezar dan boutey vineg. Mo sir si mo montre mo gramer sa tifi la so foto, mo gramer so konstipasion aret anplas. Prosin post nou pou al tcheke, se enn fi mem ki pe fer gran nor parey, les nou al lir li. Mo pa frekant bann ti dimoun mwa, mo frekant zis bann dimoun seki ena mem grandi ek mwa. Mo dada inn dir mwa sa, alor bous zot fes ek aret inbox mwa tou dimoun. Ayo fi, ou kone mem ki ou'nn dir la? Ki sa model la ou ena kas la? Bon, mo respe tou bann vie dimoun, me sa tifi la so dada pa pe montre li bon manier, hein. Fi, ou pe fer gran nor dan vi, pa pou al lwin sa. Deza ou koumadir enn zafer labalenn, ou pe montre bann ti dimoun ki, we, zot pa gagn drwa gagn dialog ar twa. Ki to panse to ete? Selebrite? Les mo dir ou, ou a dir Tulsi dan fim Avengers. E lor la to dir bann la bous zot fes. To kone ena dimoun so leker fer mal kan trouv sa bann kalite post kouma twa to'nn mete la. E fi, ou figir sintre, ou a dir enn ipopotam pe met ba. Apre to dada la kapav li, so kaka santi tro bon li. Dapre lot, to dada met jeans slim la. High waisted tou, hein? Lao, zot kone ki li mete lao? Debardeur long mans. Pa fini, souvetman zot krwar ki li mete? String Spider-Man. So dada dapre lot tro gran dimoun. Dapre lot so dada lor Twitter tou sa, hein? Hein, sanse kan so dada fer so bann ti live video lor eBay, li met so bann ti hashtag tou. I miss my babe. E pa zis sa, dapre lot kan so dada al twalet, li kaka de lipie anler. E fi, ou kone ki ou res pou fer? Pri inpe bouyon bred mouroum pou bwar, ou va gagn inpe lespri. Alor, nou prosin post nou pou al gete, se enn tifi mem. Les mwa get post la. Bann sa ki anvi inbox nou chat oubien avoy zot number nou WhatsApp. Ena enn comment, wi. Enn garson comment, "Mo'nn fini inbox twa mo nom, WhatsApp mwa." Tifi la reponn, "Sorry, mo deza ena mo lom." Non, zot trouve zot mem la. Mo sir zot inn deza trouv boukou tifi koumsa. Li poste, li dir, "Inbox nou chat, sipa WhatsApp." Kan enn piti comment, li dir piti la li deza ena so lom. Fi, ou pa trouve ou koumadir enn glob 66 wat? Ki tinpe ou pe fer, apre ou dir ou deza ena ou lom? Fi, kan to begne, pas inpe kotomili lor twa. Aster pa kone si to begne mem, parski enn loder eg pe lev ar twa. Non, sa bann manier la bizin arete sa. Dir dimoun vinn chat ar li, apre li dir li ena so lom. Be ki zes ou fer? Ena piman mazava, rougay kiwi, sa bril, sa bril. Lot kou kan ou ena pou poste kiksoz kaka, plito ou pran lelan, ou al dormi trankil. Si mo ti dan plas sa piti la, ou kone ki mo ti pou dir ou? Ou figir, ou a dir demi liv pete. motherfucking Eagle Double G. Bon, nou'nn ariv alafin nou video. Mo ti anvi dir zot enn zafer. Sa video la, se zis pou entertainment e pou enn ti fun. Mo pa'nn viz personn ladan e zot inn trouve mo'nn kasiet tou nom e tou bann foto bann dimoun sa ki'nn poste sa bann zafer la. Alor, personn pa sipoze santi zot vize. Mo fer video zis pou dimoun kapav riye, kas zot stres e sirtou relax tousala. E mo espere zot inn kontan sa deziem parti la, vi ki boukou dimoun inn demann deziem parti. E pa bliye kraz sa bouton like la. E pa bliye komant lor video la isi. Zot komant fer mwa extra plezir, mo dir zot fran. Mem zot pa'nn kontan video la, komant, parski mo lir tou komant ki mo gagne, ki li lor YouTube, ki li lor Facebook. E kapav zot inn remarke mo'nn like zot komant. Alor sa se enn prev ki mo lir tou komant ki mo gagne. E si zot inn kontan sa deziem parti la, e zot le mo fer enn trwaziem parti lor sa topik la, komant parti 3. Bon, mo ti ena pou dir zot ankor enn zafer. Mo'nn pran extra boukou letan pou fer sa video la. Li kapav paret fasil, me ena enn gro travay ladan. Toulezour mo dormi extra tar, 2 er, 3 er dimatin, e lor la mo lev boner mo al travay. Alor al konpran ki kalite mo sakrifie mo letan zis pou entertain zot. Alor mo espere zot subscribe mo channel pou form parti de lafami e pez sa ti bouton notification bell la. Koumsa kan mo pou met enn video, zot pou gagn notification anplas anplas e zot pou parmi bann premie dimoun ki pou get video mo pou upload la. E san oubliye, sharing is caring. Alor share sa video la o max, share li lor Facebook, share li ek to bann kamarad, pa gard pou twa tousel, partaz inpe pou ki to bann kamarad osi kapav riy inpe. E pou termine, to kapav follow mwa lor Instagram e lor Facebook, parski mo osi poste mo bann video lor Instagram ek lor Facebook. Mo nom afise lor lekran, mo apel Akash Ganarou lor toulede, e mo swet zot enn bonn fin video. A la prosenn.